Hoche, ho bonahala e ka Margo o utlwele bokhlo ko haolo ka hohong, reklo ka thuso ka pele. Wednesday hasi nako ya ho tantsha ena, reklo ka ho pholosa Margo. Sa mea, ha ho nako eo re ka e lahlehang. Vele ho bonahala e ka le khaitseli o teng mona. Khaitseli o tseba ho feta mang kapa mang se hlokahalang ho Margo. Potlaka. Hape ke enoan kono, eo ke motho ya tsebang hantle hore na ka thabisa setloholo sa e jwang. Oho, bahale bohle ba teng mona. Ho etsahetseng? Na Margo o lapile? Ha hona taba. Phephetso ya rona e ntjha e akala. Ho bonahala ekang kono le khaitseli ba natefelwa haholo. Ho lekane ka le tshitiso. Ke nako ya ho fumana hore na re tla phehang. Burger? Vele? Joale na le se le loketse phetso e ntjha? Ha re eng? Kahun kono kala ka libansetsa burger. Libansetse besitsong li betere haholo. Joale re hloka nama e sililoeng. Nkono on ka libolotsa nama e sililoeng. Oli kenya ka paneng ya ho halika. Oli hatela fatsheka spatula jwalo. Pati e se e loketse. Joale se laisa chisi e hlabosang me ehlile ke burger ya mofuta ofe e senang tamati. Hona le eye le banse ka holimo. Vele nkono o entse mosebetsi ona ka pele haholo. Mosebetsi o motle nkono. Joale ke nako ya khaitseli. Ho bonahala e ka libanse tse tlwaelehileng le keketsa sebetsa. Donut e hlabosa hakakang. Khaitseli o sea donut ka likotwana tse peli. Joale chocolate. E monate hakakang. Empa khaitseli ona le hohong hape. Ke jelly e bolila. E monate haholo empa e bolila haholo. Joale hare kenyeng li marshmallow. Marmalade nyane. Le sirapo e amoneri. Hobaneng hause jwalo? Joale re kwahela burger ya rona ya mokhlolo. Entle hakakang. Ho bonahala eka kono o ananetse mosebetsi o a setloholo sae empa Wednesday ha bonolo ho momakatsa. Ka hurekala jwalo ka tlwaelo ka libanse. Ehlile tsencho. Re halika pati jwalo. Wednesday o etsang ka selaisa chisi. Vele, chisi ena e shibahala ilentle hakakang jwale. Selaisa li kumkumere. Vele, burger ena e bonahala ina le molomo nang leleleme. Empa hona le hohong ho hailang. Hohotle hore ebe haufile Wednesday ho lula hona le letsoho letla helps ka bothata bofe kapa bofe. Mahlo a marmalade. Hello? Ho bonahala eka ke sona se hlokahalang ho Wednesday. Hey, hlokomela, kono, hlo hae kotsi ho hang. Joale hare kenyeng mahlo ho burger. Okay. Vele shiba fela phofolo ena e chosang. E chosa haholo empa entse e thabisa takatso ya liho. Empa ke burger e fetla ba monate ka ho fetisa, joale re tla fumana. Margo, ke nako ya hao. Oho, ke lapile hakakang? Burger ena e shibahala e satlo eleha. Hare elekeng, e monate ke e rata. Joale ho latelang bakeng sarona? Haren keng holoma hapele. Iu na keu! Kibukla so bubukakang. Burger hasi seu sikhlokang. Kahuri na leeng mona. Sena kili pompong tsiyo kiliratang haholo. Hoja marmalade le donut. Ke hoya ka tatso yaka. Joale, kenako ya ho kita mokhloli meke burger ena. Enoa ke mokhloli warona. Vele ke ule boela Wednesday. Nakin na fila ka pa uaboso sila? Wednesday uaboso sila. Vele. Oops, ho bonahala eka hona le motho ya nenga le lihlong. Ho bonahala eka khaitseli le letsoho ba fumane po e tshwanang. Oho, ke nako ya hore letsole e hae. Me ke nako ya hore bahale barona ba phese jana se sesha. Chocolate e chesang. Ke mang ya sa rating seno sena se monate. Ke chepa hore emong le emong o se aloketse. Hare eng. Nkono tsala ho pheha hape. O tshela lebese ka pitseng. Wa le phofo ya kakao. Se ke o le bala ho hlohlona. Oho, selaisa chocolate se tlaetsa hore tatso ebe matla le ho feta. E monate akakang. Nkono tshela chocolate e chesang ka kope e hae e khethang. Mosebetsi o motle nkono. Huale ke nako ya khaitseli. Hey, hlokomela. Ukeke ua ya chocolate o hle hualo. Nkono nepile. So kere e hloka ho eketswanya ne feila. Hualo. Oho, o rera ho etsang. Sheba fela motho eno ya ratang lintho tse monate. Nkono ha lumelane le bongata bona ba tswekere. Holokile ke nako ya ho tshela lebese. Hlokomela. Oops. Khaitseli o hloka ho ba hlokolosi haholo anyane. Ka ho uka eketsa lisebeliswa tsohle. Huale dae e nyane.
Vele, sheba botle bona. Setlo sena se kanya haholo. Kuale ho fafatsa ho nyane. Ke tshebeletso eo. Kaitsilio entse se molemo ka ho fetisisa. Empa ha se phetho. Sengwathwana sa ho tjhetela ketrane la teo tliloeng li marshmallow tseling. Sheba mona teona. Kaitsilio entse se molemo ka ho fetisisa. E phethehile. Kuale, ke nako ya ha Wednesday. Kopi e loketseng e ya hlokahala mona. Letsoho re ke ra khona ho etsa ntle le help ya hao mona. Ke ntho e tshosang hakakang. Nkhono ho molemo hore o hlokomele methapo ya hao. Wednesday o tshela chocolate, letrane latte e o tliloeng, sirapo ya moneri. Ho lokile le marmalade meng ya Haribo. Oho, sheba tshebeletso ena e khethang. Chocolate e tjhesang e se e loketse. Hobaneng? Hlanya! Sino se monate? Kia erata? Oho, meretsuela pele. Ena ke chocolate e tjhesang e tswang ho khono. E kholo. Sena ke eng? Se shebahala se makatsa empa ha re lekeng. Ha sempe. Memokhloli ke kaitseli potolo ena ke ya hao. Joale ho bonahala eka pahale barona ba se ba loketse phephetso e ntjha. Ke eng e ba letetseng lekhetlong lena? Wow, ke litapoletse ha lekilweng. Ho na le litsela tse ngata tsa ho pheha le ho fana ka sejana sena. Joale re tla fumana hore na bahale barona ba tla khetha tsela efe. Ehlile, litapole li hloka ho e boloa pele. Ho etsahetseng. Vele, kaitseli o khethile tsela ya tswelelhang haolo ya ho e bola litapole. Nkhono ha thaba. Empa ka le fela setloholo sa e se rategang jwang? Joale o hloka ho fumana litapole. Ke phetho. Kaitseli o se a litapole ka thipa e khethang. Sheba botle bona. Ke nako ya ho eketsa mmala o mong. Vele, seo se khanya haolo. Eketsa oli. Mere ka beha litapole tsa rona tse khanyang ka paneng ya ho halika. E kholo. Ka oli e tjhesang. O lokela ho lula o le hlokolosi haholo. Hey, hlokomela. Re ala litapole tsa rona tse mebalabala hantle o le mapoliti. Kaitseli o fumane litapole tse khanyang tse halikiloeng jwalo. Nkhono khetha mofuta wa khale wa sejana sena. Mme ka linako tse leng mofuta wa khale ke o motle ka ho fetisisa na ha ho jwalo. Ohoe, litapole tse halikiloeng le ketchup. Tatso ena e tlwaelehile ho emong le emong ho tloha bongwaneng. Ke eng e ka bang betere? Mosebetsi o motle nkhono. Joale, ke eng e tla re makatsa lekhetlong lena ka Wednesday? Litapole tsa Wednesday li se li phehilwe. Ho bonahala eka ke tshebeletso e tlwaelehileng. Empa ema, ke eng sena? Oho tjhe, ho bonahala eka Wednesday o kopantse mahlakore. Nkhono ho molemo hore o kwahele mahlo a hao. Sena ha se pono ya banang le lipelo tse fokolang. Kahu, re ne re le hokae? Oho litapole tse halikilweng. Wednesday o pental tapole ka bofifi. Vele, ho hotle hakakang. Ho bonahala eka kaitseli o ananetse sejana sa Wednesday lena. Sheba tsela eo a itshetlehang ka yona. Joale, ha re boneng hore na Margot o nahanang. Joale, re na le eng mona? Natapole na e chileanyana. Che, hai utlohale hampe. Hape ka ketchup? Monate haholo. Ke nahana hore nke ka ithiba mme ke tla ya tsohle ho fiela sengotshwana sa ho tjetela. Monate. Ho e latelang. Joale, ha empe. Ha re boneng. Empa e tla utlohala e le monate le ho feta ka tsela ena. Joale, salang hantle litapole. Ke tlo le ja. Ke nahana hore ke jele haholo empa ho sana le sejana sa boraro. Sejana se setle hakakang. Se monate haholo. Ke se kentse ke se utloa. Monate haholo. Ho fiela sengotshwana sa ho tjetela. Oops. Lisi la chunya ke hantle. Joale lona batho. Na lesile loketse phephetso e latlang ka o hare boneng.
Di panekeke. Oho, limonate hakakang. Kechepa hore bahale barona batse baho pease jana sina sesitle. Honale litse la tsengata haholo. Joale hare eng. Mkono joalo ka mehla ukala ka ho peha. Shelak la maya panekeke ka hloko ka paneng. Hantle haholo. Na ubona le kapetla, ukae fetla. Me panekeke ena ene pahetse fela. Ke sona se bolelo anke boiphlelo balile motsengata. Wednesday, hona le bothata bofe ka wena? Oho, ho bonahala eka o keke wa khona ho etsa ntle le thuso ya letso. Dai encho? Ehlile. Ke mangea nenga ka belaela ke Wednesday. Sheba mala ona. Ho bonahala eka o nkilwe ke maikutlo hanyane. Ho lokile. Ha re khutlele ho dipanekeke tsa rona. Wow, sena se setlele ka nete. Li hotse ntho le lula le shebahala le setaile haholo me mala o ratang haholo ke ofe sila liketho tsa ho le tlhaloso me mohlong video e latlang re tla etsa jwalo ho sale jwalo ho bonahala eka khaitseli ona le ntho e khalisang kelelong. Wow, sena se panekeke hape empa ke mosebetsi ohle wa bonono. Oho, ka tsela itseng mala ona ha o batle ho tsoa ka tsela efe kapa efe. What's the matter with you? Ache! Ebile leto le khutshwanyane ka lihlong ke chepa hore ntho engwe hantle ka khaitseli wa rona. Ntho engwe hantle. Tabeng ena ntho ya bohlokwa ka ho fetisisa ke ho setele ho sa tsotele mathata ohle na ha o jwalo re ntse re fumana. Wow, ke unicorn! Shiba fela botle bona. Ka linako tse jwalo nkhono motlotlo haholo ka setloholo sa hae. Me ho thoeng ka nkhono? Ho bonahala eka risepe entle ya khale re letetse. Dipanekeke tsenang le botoro le sirapo ya maple. Ho tloha o sena mate a kala ho tsoa hanghang. Ke nahana hore dipaneke tsa Wednesday le tsona likholo. Li shebahala li satlo eleha. Wednesday o eketsa sirapo ya hae ya monokochaye wa e ratang haholo. Me? Wow. Nake likho sena? Tholang kono, likho tsena li entso eka chokolete. Joale Margot. Are luki sengse kwa helo. Nkhono, usiki wanka mama. Hele, ke jetile. Ke batla yele nang tatso ya Coca-Cola. Na utla etsa, ho bonolo haholo. Are kaleng ho pea. Ke hloka koke. Pele, tlosa. Oh, emunate haholo. Wow, hotsote hang. Oops. Ke maswabi lona, atla. Che Mike! Oh, ntsoarele. Oops, ke feteletse hanyane. Hona khwale hloka ho kenya lipompong tsa nerds ka botlolong. Ho setse fela ho tshela sirapo e monate e apone. Fela khwaloka ha Emily ane a batla ka sebele o tla e rata. Ha ke hloke seo. Ai, hlokomela. Ho di chila. Oops, ntsoarele. Ho koala botlolo le ho kopanya tsohle. Ho e kopanya hantle. Etsoile hantle haholo. Emily o tla e rata. Oh, che, ke komaletse botlolong. Atloho, wow! Ke o elefatshe, empa ke hantle. Polile hakang. Wow, yeli ena e shebahala e makatsa. Nkatla ka eng. Ketla etsa yeli ka linochi empa. Ha ke na tsona. Ke a tseba, linochi tsa ka li entse linochi tse ngata. Ka sebeleli ke tsa kgahlanong le ho mphatseling. Le mane ke ntlo ya linochi. Lumelang baratua baka. O tloelang ho fofa ka ho lima hloho ya ka. Ke tlile ho nka linochi tse ling ho lona. Na ho lokile? Ho, lokile. Ka sebele ho ntekane. Bye bye. Ke khutlile me ha ke mong, empa ke na le linochi. Oh, che, ho na le linochi tse ngata haholo. Nkhono. Ke tlonka linochi tse ling ka spatula hona khwale. Ho lokile, direct ka botlolong. Oh, ke mangewe ya hwang. Ho etsahalang? Oh, oops. Ke tlile le linochi empa ho lokile.
Unahuale honale hotso le hutso. Que seket letse botlolo kalinochi. Reka e koala meraromela tsohle ka se hatseting. Tetloela e hatsele me pole. Ka sebele ke na le mohopolo o betre haholo. Ketlanka Coke me ke etse yeli ka eona. Ho e ketsa Coca-Cola, marmalade tseling, le kauta e itseng. Sena seke ke saba mona te fela, empa setlaba setle ka tsela e makatsang. Ona huale rehloka ho kopanya tsohle. Ho e kopanya. Ho tsela tsohle ka botlolong e senang letho e a Coca-Cola. Ah, yeli entle e mosehla e a kauta. Ke tshetse tsohle. Potlo sa fanele? Hatle haholo! Che, Mike, sena se chabeha! Ona huale ke hloka ho e hatsela tsohle. Nitrogene e itseng e a metsi. E hatsela tsohle ka pele haholo. Wow, Mike, sheba mohlolo! Ho hotle, chef! Ke batlile ke lebala ka yeli ya ka ya linochi. Ho betere, ho batahanyale, ukaileka. Holokile, ketlo leka hieli ena hona shwale. E sheba halai ka kleha haholo. Leka botlolong ya bere. Wow, e mona te. Me hona le eng mona? E sheba halai le mohlolo. Na ke kauta e a sebele? Ke hloka ho e leka. Wow, e la tsea jwalo ka Coca-Cola. Ke sona seo ke neng ke se batla. Wow, ho pholile. Ena ke shili nang le lipompong tsa nerds. E lokela ho ba monate haholo. E monate ka tsela e makatsang. Ke tlo ko e nyaleleme laka. Hlotse. Eng, ka sebele, hotso teang. Hey, Nkono, useke o a kena tseleng. Hona shwalek patla lipane keke. Sheba se choncho seo se setle. Tolele sona ka kopo. Ketla beke letile. Ho bonolo haholo. Ke tla tšhelagla maeme balabala ka pane. Ke batla ho etsa lipane keke tse nyane ka sebopeho sa libere. Li tla ba me balabala tse nyane le tse ntle. Nkgono, o seke wa nkgathatsa. O keke wa ema. Ke bile le mohopolo. Ke tlo pheha lipanekeke tse pholileng ka ho fetisisa. Nna le Emily re arolelana ntjha e bitswang Chloe. Ke tlo taka panekeke ka sebopeo sa ntjha ya rona. E tlo ba entle haholo. Ho taka mola ka hlama e ntsho le ho tlatsa tsohle ka mmala o itseng. Sena se a sebetsa! Emily o tla thaba haholo ha bona panekeke ya ka. Lintla tseling. Wow! Are fetoleng tsohle! Ke batlile ke li ha! Nkgono! Eng? Ke hloka ho ka meroho e meng serapeng sa ka sa meroho. Lihoete tseling le zucchini. Ke seke le mona. Le nteo tse, ha? Meroho e mega ho tswa serapeng. Are grate tsohle. Ke tla etsa lipanekeke ka lihoete le zucchini. Ke kenye phofo e itseng le mahe a mang. Lebese le itseng e hlile. Ho setse ho kopanya tsohle ka thuso e a whisk. Re batla re fihlile. Hlama entle haholo. Ho e kenya ka pane ya ho halika. Le ho li fetola. Mike, na o batla ho e leka? E nyonyehang. Ho kenya tsohle ka plating. Letranel e itseng e bolila. E monate haholo. Meroho e meng ka holimo. O nahana? Ke utloela Emily e monyane bohloko. Ke nako ea hore ke tlose lipanekeke tsa ka tse nyane ka pane. Ke kenye tsohle ka plating. Oh, jeme a fragola. E tsotehang. Ho e tšhela ka litsebeng tsa polati. Ke setse bisa ho pheha. Emily, tloho re lokile. Lipanekeke tsohle li lokile. Li kanya haholo ebile li a kakleha. Oh, ke eng seo? Ho nyonyehang hakakang. Ew. Me hona le eng mona?
na kilipane kikitsenyane. Lishe bahala lipolile. Arele kengeleng moe. Emona te. Mehonale eng mona? Oh, nchaya rona Chloe. Me paneke kenay mo na te katsilay makatsang. Mike sena sesetle ruri. Yahoo! Ke chlotse ape! Ke aleboa! Kaitseli emonyane! Ke batla burger le ketlong lena. Nautlan te elaona? Holokile. Ke letile. Nama e kronitsong, onyonye ang akakang. Ake batle o yama, empaket la mea. Hantle! Oh, lokile! Ona! Spatula! Sheban krono! Oh! Ew. Kinekele haufia olo, empa e sheba ala e chabea. Watsebang? Ketla etsa burger e mona te baking sa Emily. Ke chloka Nutella le chaba. Otlotsa Nutella e itseng o lima bun. Yum! Baking sa otlatsa, ketlo se belisa marshmallows. Kenako e ahore ke itse burger lena. Eng? Kitlo ubon cha tuto e pahameng. Oh, holokile. Ke moto e a iko homo sang hakakang. Ona ko alere etsa cutlet re halika. Oh, ke batla ke katetse. Oh, use ke o arobala. Reklo ka hoketa burger. Kenale bona te bahore. Oh, sitlo holo. Nauka e bona, ke alika marshmallows. Ke batla ore liki bile. O e ketsa marmalade e itseng, me voila. Oh, muli moa ka, Mike. Hohotle ore ebe Emily o nalena. Se tsebisa o pea. Etla pea se jana sefe kapa sefe sewa se batlang. Oh, bacon e na. Ketchup e itseng e chlile. Le tlapa la lettuce, le cutlet ka holimo. Cheese, li tomati, lie. Le bacon. Hantle. Ketla e petama ketlo aseng maka e hape. Etla ba mona te katsela e makatsang. E lokile. Wow! Burger e kolo hakakang! Hantle, kinako e ahore, ke kete ho pea burger e aka. Let's go! Hoi ketsa me roho e meng. Oh, pickles, kiliense ka bona. Tomati, mele li soso tseling. Hoi kwahela ka ban. Are ba pising li burger ona yoale? Oh, e ahawen tsele holimo empayaka e latso ya betere. Krono, useke o achwenya. Sole litla sa taolo. Kene ke chloka fela o krebilisa yeli. Emily, eleke! Wow! Eu que burger! E kolo ha holo? Que chloka ho eleka? Hai kineleka hanong laka? Impa imona te ele ruri? Que ratile? Le ingseure nang lisona mona? Burger e kolo hape? Hey! Oops! Zole liyo ele face? Ho fetela pele? Ishe bahala isatlo eleha? Hake iso yento e yo alo pele? Que burger e mona te? Ho polile? Que rata mo ho polo ona? Hantle? Mohloli ke? Chef! Oh, ke aleboha Emily. Emma, utla e chloka. Mo sebetsi wa hao o apele ke kuku. Klo, ke uletetse? Molokile ausi. Holokile, moratua. Ngoele e chlakile homo apeshi. Chisi e atranele monate. Eloketse mo sebetsi waka o moha o tsoileng matsoho o a ho pheha. Ke tla tlotsa le karolo tsohle ha bonolo ka tranel muna ke sebedise spatula ho fa sebopeho sa mantla. E tla ba kuku e a mokoli eo ke tla e khabisa ka Skittles e monate. Emma hanyane, se tepa sa ka se shetihileng ke sena. Ke na le tsohle tseo ke li hlokang. Oh, yo loka li pompong tsaka. Re fihlile. Ke mosebetsi wa sebele wa bonono. Ha ke pheha li kuku. Ke ikutloa ke le moetsi wa li chwancho ya bopang le fachelelesha. Mokoli ona o tsotehang o hailoa ke maru at ranel. Le mahlo amabeli at habileng. Voila!
Mapehi mosebetsing. Eatsoteha. Keatseba. Meket laiketsetsa kukueaka ebopeiling yalo kapelo meke habiseka kitkats. Obanengwana olirata haholo. Arebe heng hopotoloha. Empaseo hasea lekana. Retloka li pompom tseling bakeng saleino la kalemonate. Maltesers le Skittles. Nkono, o sebetsa hantle haholo. Mme mosebetsi wa ka o tshweleng matsoho ke ona. A shebahale hantle. O se ke o a tshwenyeha, ha ke so tshete. Ho etsa mokgabiso o motle. Ke hloka filimi le lipompom tse ngata ka moo ho ka kgonehang. Pele ho tsohle, ke tla khibilihisa chokolate ka setshesi sa ka se matla. Yuhu! Mehloale ke tla eketsa ditshepe tse putsoa. Li tla shebahala li le ntle haholo kukung ya ka. Na e mong le e mong o lokile. Ere ke hlahise mohloli wa ka mo so tlhokomelong ya lona. Wow! Ntoya botlhoko a ha setlholo. Wow! Ke batla ho leka kuku ya mopehi pele. Ke a e rata. Ke a ipotsa hore na kuku ya nkgono e monate jwalo. Are elekeng. Wow! Ke rata chokolate fila. Ke a leboha nkgono ho monate. Oh, ho bonahala ho na le ho hong ho phoso ka kuku ena. Ha ke rate tatso ya eona. Mme mohloli ke nkgono. Hooray! Basali, rena le pepezzo. Ka kopon ke tsetse pasta. Che, ona ke mosebetsi o motle. Ohlakile. Ke fumane. Selo se ore lokelang ho se etsa ke ho belisa noodles mme ke phetso. Mme ke tla shebella le TikTok tseling ha jwale. Ke tla boela ke belise pasta. Le? Oh, le sausage. Bakeng sa ngwana wa ka e aroriswang. Hey! Ho monate haholo nkgono. Ere ke ukope mme ke lekse sausage ka nako e lengoe. Ke nako e a ho belisa le sausage metsing a belang. Oh, engoe hokae? Ha, ke pezzo. O hapa pepezzo, o hloka ho makatsa ngwana ka cheto e sale beluang. Noodles setlo ele hileng li keketsa sebetsa mona, ka huketla iketsetsa tsa kakamahe, le bese le pofo. Menke ke ka lebala ho eketsa lida e hlama. Pinky ke mala wa hae o roriswang. Joale chela hlama, ka botlolong e ketse hileng. Aha! Nto engoe le engoe e tsamaya ho e aka moralo. E phethehile, are tshwareng mosebetsi. Oho, molemo! Sheba noodles sa moapehi. Wow! Noodles sa katsenchali lokile melinka ha monate. Ke sirapo e monate, fela e hailang. Marmalade bears. Handler, lili pompong tseling. Hetse ho. Oh, omakatsa. Spaghetti sa kaselo kile. Sheba li sausage tseo, li joalo ka li octopus. Oh, molo! Oho, Joe! Setima molo sa rona se hokae? Oh, na le foame ngata haholo. Oh, Joe. Noodles tsohle tsa ka le tjhesitsoe. Emma? Ho na le lekheka la bophelo. Re ka etsa noodles sa ka pele ka ketleleng. Re fihlile. Ka sebele ke setsebi. E thaselisang. Oh. Ke eng seo? Noodles tsena ha li monate ho hang. Oh. Oh, ke botle bobo kakang. Molomo wa ka o tswa metsi. Are elekeng.
Wow! Ke aleboa mo pehi. Oh, amo hile-hile. Shebali sushi tsena tsikabolang. Ke rata tsena. Emona te haholo. Mesena sisetle haholo. Ke mohloli eo? Ke tabile haholo. Kopo? Mosebetsi o ahau o mocha ke milkshake. Kitla e piha ka pili. Kitla leka. Setsebio sena. Pele, rehlo ka honka ice cream mere ko panyelelebese ka blender. Are eng. Hobula lebese, hole chela. Lehole kopanya. Oh, ke maswabi nkono. Ole betse ka se kwa helo. Ka hunto engwe cholohile. Kopolo. Are boning sikara mukutlawa. Ing, hahona leto? Aha! Sete pasa kasi ketiling sa cocktail kisena. Kihlo ka fiela holahlela li pompong tseu kiliratang, leli marshmallow tseling. Itlaba mo nate haholo. Nto fiela e hailang ke soda. Mora tua. Oops, ke maswabi e bile kotsi. Hona jwale nto engwe lukile. Au siwa ka otla taba haholo. Kono, oyakae? Kihloka o kapuchali raspberry baking sa cocktail aka. Oh, monko monate bukakang. Monoko chayona o batla hukena ka mulumongwa ka. Sheba, kinamwapihi. Bravo, Nicole. Oh, homo natin kono. Etlo hele baking sangwana. Holukile. Blendere na esebetsa juan. Hake utlo isise leto. Homole moho sebelisa mo kwa waka onete falitsoing. Aha. Meh, ke pshatla. Oh, otso te hang. Joale huchela lebese le lisha. Leho le kopanya hoetsa cocktail a raspberry. Hantle botle bobo kakang. Me mala. Huena engwe kahulimo. Ishe bahala ili bonolo haholo. Kihlo kahutla kahohong. Kamuhlala. Ke mange atimiling lebone. Now chabale fifi. Ha! Oh, ke maswabi mo apehi. Sinasea kabola. Mchuarele. Ke hlahisa tlokomelo nge alona risepe a cocktail e fetehileng. Ice cream, lebese, Oreos, le hokopanya tsohle. Ke tla etšhela ka lehelena la šokolete le letle haholo ga mmoho le trane le lipompong. Re fihlile. Nako ya mohabiso mong. Voila! Seo se setle. Wow! Cocktail na ishe bahala sa toileha. Kinahana hore ke hloko ho tobetsa hohong. Wow! Are boneng. Oh, sena se hile se monate. Ntho engwe bakeng sa haungona na motle. Ha ke rate cocktail na haholo. Me ho boetso na le kwena. Che, ke a leboha. No! Ke maswabi bokakang. Wow! Homonate bokakang. Sena se setle haholo. Oh, mohau. Le Helena le lona le monate haholo. Honkilo e cheto. Moapehi ke mohloli. Oh, jwalo. Ke a leboha.